Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Abdullah, aijja Junor 2 tarík, 2017. Foila cúrut ATV hóboror surhí. 2012 salor jenosaidoré iyad gorí Rohingya ókkolor program. Malaysiar road accident-ot Rohingya sodoror mout. UN e banaiyé dé fact finding commission-oré estekbal goijjé Bangladecor hókumote. Hóboror tofsil. 2012 salor jenosaidoré iyad gorí Malaysiar Kuala Lumpurot Mosjide Nurul Islamot Rohingya ókkole falon gorér Genocide Day, zibá aiyédde hailla Junor 3 tarík biyale 4 baze óibo. 2012 salot Rohingyar hélaf noiya elzam lagai hókumotor militeri hátiyar ola 969 geng ar Ma Ba Tha mili Rohingyar uore eker for ek hámla, gór duarot oin lagai cót cót manúic cóhid ar házar házar manúic begór rifuzi banai félaiyé. Dilottú búzi nozade jenosaid ibá foittó bosóror dóilla e bosóro Rohingya ókkole falon gorér. Kuala Lumpurot asé dé Mosjide Nurul Islamor atarafe asé dé ókkol Rohingya ókkolore biyale 4 baze házir tákibolla bóli aros gorá zar. Mongdu Munnifarar Abu Shamar fua Nur Foyez, boyos 45, goto hailla Malaysiar Zahar Batu elakat beinna 10 baze rasta faradde oktot tholi garir dekka hái ódot mara giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fore hókumotor dhái ai lac híba hospitalot loi zai postmortem gorí aijja beinna 10 baze zanaza fori dafon gorá giyé. Mara zadde oktot híbar duwá nabalok gura melafua, uggúa morotfua ar híbar bou duniyait rakí di giyé dé hían zana giyé. Bormar militeri Arkanot zulum goijjé dé hín tahakik goríbolla UN e banaiyé dé hákikotor dhái fact finding commission-oré estekbal goijjé Bangladecor hókumote. Bangladecor foreign ministry-r ek senior staff-e midiyare hoiyé dé, UN e banaiyé dé commission ibá Bormat góildo dibo dé híanor cóba asé. Kiyólla bóli hoilé, hítara commission ibáre góilto nodibo bóli hoi inkar goijjé. Ministry-r arek senior staff-e zanaiyé dé, añára acá gorídde UN or banaiyé dé commission ibáre Bormar hókumote tahakik goríbar modot gorí zaibo. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.